Ravan tina sei. Koi hijongle tefillin kivei a, tzitzit kisel a, mi thate ve tzitzit. Shema chule Kriyat Shema hoitah a sei jing. Chule titi chu taona gamang jing chu. Tabang chu, Olam Haba chang teitei ding ahitai. Abaye tina sei ati. Koi ham Abaye chu? Amoraim ho lah a len pen lai khat na hi ahi chu. Pe jouse Abaye min khatcha kisut louna kimu ahitai. Koisan tah u, hiche dan a Christian hon ahou hou pau, nale isopi pau khu. Hiche dan a aman doi abol thei, mithi atho thei, nale. Het diu chu Gemara sunga min kiphah jouse chu, aban uva mithi tho thei lou khatcha ana um lou ahi chu. Hiche khang a chu ama jong ana um ahi chu. Het thei uvem. Hia chu mithi atho thei thu ahi chu. Ahinla, ama tabang a, eiho Rav te ho jong, abon uva abol thei soh kei uve chu. Ipi hile, hiche chu hin tin a chun, Gemara a pe jouse Abaye min kimu lou, kihahsah ahi chu. Ipi asei, kei hi sakhi a kapan ding ahi ati. Kei hetsahna thu khat kahin sei ding ahi ati. Hitabang a, tefillin hi a, tzitzit hi a, chule Kriyat Shema le taona mang chu, Olam Haba chanvo nei thei tiu chu. Ana, hitabang mipa chu, meidil a, mei in jong akah thei lou ding ahi ti ken pan kalah ding ahi.